Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Digital Smart ID, kembali lagi di channel YouTube Digital Smart ID. Di video kelima ini kita akan coba mengenal dan mempraktekkan Nodemun ya. Apa sih Nodemun itu? Nodemun adalah package untuk auto restart file-file yang ada di folder project kita. Kita langsung saja ya, misalkan kita jalankan perintah node app.js. Nah, di sini ya. Coba kita masuk ke Google Chrome. Oh, udah ada nih. Nah, di sini ini adalah latihan pertamaku. Coba kita balik lagi. Coba kita rubah di sini. Ini adalah latihan pertamaku dalam framework Express misalkan. Express.js. Nah, ketika kita save, apakah akan berubah? Tidak ya. Bagaimana cara untuk merubahnya? Nah, di sini dimatikan dulu servernya, kemudian dihidupkan kembali. Nah, cara berubahnya seperti itu. Nanti kalau misalnya projectnya udah besar dan banyak filenya, ya nggak mungkin seperti ini terus ya, kurang efektif ya. Maka itu kita butuh satu package library dari npm dengan nama .nodemun atau nodemun kita sebutnya untuk auto restart file-file yang sudah kita rubah. Kita masuk saja ke sini, kita lihat npm, ketikkan saja npm nodemun misalkan. Nah, di sini sudah ada nih. Nah, di sini ada keterangannya. Nah, nanti otomatis akan merestart file project kalian. Nah, di sini cara instalasinya seperti ini ya. npm install min-g nodemun. Nah, nanti coba kalian install di lokal kalian masing-masing ya. Maksudnya min-g ini global, nanti akan bisa dan tidak terbatas pada project kalian, pada project dependensi kalian. Nanti bisa dieksekusi di seluruh project. Nah, di sini saya tidak ini ya, tidak mendemokan karena saya sudah ada. Nah, di sini ada npm install min-save min-dev nodemun. Maksudnya di sini ini cuman install di project kalian saja. Jadi terisolasi hanya di project kalian saja. Save min-dev maksudnya ini hanya ada di fase development. Nanti kalau misalkan ada di fase production, ini sudah tidak berlaku. Nah, kalau misalkan sudah ada, bagaimana cara mengeceknya? Kita kembali lagi ke terminal. Coba kita cek, kalau tidak salah seperti ini ya. Oh iya, ini di lokal saya sudah ada versi 1.8.19. Nah, tadi kan kita menjalankannya dengan node app.js. Nah, sekarang kita ganti nodemun app.js. Nah, sudah berjalan ya. Nah, kita kembali lagi. Ini adalah latihan pertamaku dalam framework Express.js. Nah, kita hapus coba ya. Kalau tadi pakai app.js kan harus di auto restart ya, dimatikan dulu di Ctrl C. Nah, kalau pakai Nodemun dia udah otomatis auto restart ya, tanpa harus kita matikan servernya. Nah, seharusnya ini berubah. Nah, ini adalah latihan pertamaku. Nah, kita coba errorkan codingannya ya, pasti dia akan memberikan info nih. Kita errorkan misalkan, kita save. Nah, pasti kan di sini kan error kan. Nah, fungsi dari Nodemun ini untuk auto restart file yang ada perubahan. Triggernya itu ketika kita mengupdate dan men-save file yang kita kerjakan. Nah, kita kembalikan lagi ya. Nah, di sini. Nah, sudah berjalan kan? Oh iya, ada satu lagi. Jika kalian tidak mau ribet, misalkan di sini kan. Nah, di sini kita bisa juga di file package.json. Nah, ini kan di script kita bisa menginisialisasi ya. Di sini misalkan star. Nah, di sini misalkan nodemun app.js.
Nah, kita save ya. Nah, cara menjalankannya seperti apa? Cara menjalankannya, kita jalankan perintah npm star. Nah, fungsi npm star ini menjalankan perintah yang ada di dalam script sini ya. Nah, ini kan ada key namanya star. Coba kita ini. Sorry, kok malah ini. Nah, di sini ya, sama saja kan. Demikian video sesi kelima dalam pembelajaran Nodimun di framework Express.js. Semoga video ini dapat bermanfaat untuk Sobat Digital Smart ID. Sekian dan terima kasih.